الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. أشهد أن لا إله إلا الله الواحد الأحد الفرد الصمد مكور الليل على النهار مدبر الخلائق أجمعين. عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله وأحثكم على طاعته وأستفتح بالذي هو خير. إن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة. الحمد لله يا رب اشترى حياة الرازي دبي. الحمد لله يا ربي پشتی الرازي ببي. الحمد سنا اشترى يا ربي تجاي عرضي وعزمي. الشعدمة إلهك يكي بتني. نه تهبو نه والده تهبو يا ربي تبو تكس بريتا تنبو. تئ داوي تتشدويتا تنه. همي تشتي الدنيا تقوم جيب أمريتيا. بن كنترول تدا تشتك تنه. ارتاق دو ملكي تداني كس تنه. أمر أمريتي حكم حكمتي. وأشهد ما محمد صلى الله عليه وسلم داوي في خنبرانه خير خلقته برخدان دا جيان كير حياني أم لسريا كجور سبيهشته. قسم بالناوي خدا يكي بتنه. قسم بالناوي خدا يكي بتنه. قسم بالناوي خدا يكي بتنه. كي رياوي نشوبينه او روج قيامته و پوشمان ببه و بيجي يا ربي مفقي درد خويا كمي رازلغي تكم لپی پیغمبر تهرم و به قدیا خلینی تیسا تا قدیا ونه یک لدو یکی اجل و همی کسی بقده گل ابراهیم برس همی امگی لوی دنیای ریوینه و لی میوانه مطلق یک لدنیای خالد ناوه کسی میوان و روکوره کوچا خدا که همی مالا خوی مالا خوی حقیقی آوه دنیایه کسی ریوی جینی کی ریوی بود همه کسی کبریا کل پیش میه مطلق و گی سرا در باس من او جی کورت آری جهنمه دو سر وی سیراته را گرک دهیرو دانی مریخ و حاضری خواجه را بکه نوره کش نور خود تعالیش مرا شاندی دوی نوره کانه پیش خواه بنیره وی کبری در باس که چکو ام ریوی ننی هل جی اما سر وی کبری را در باس من جبوی که ام پوشمام نبن جبوی که ام سیفیل نمینن جبوی اوا کرتا چنگل لسر غمزوی لسر من ناوینه که آری جهنمه گرگ ام دین و باوری خود دورغه بکن هفتا چی؟ ملسر گوتن لا اله الا الله مگو چاوانی که آف نمه شرط خواه آفداس بکی بری خواه قلبت بکی تکبیر احرام بکی چاوی خواه خواه راست بکی ورگاه حجی ورگاه زکجی ناورم هر نه حج دبه نابه امراج مرات حسیب ورگاه پرسی گوتنا هری لایق مری خود دانی پرورده بکی گوتنا هری لایق مری قدر و قیمت پیدا گوتن لا اله الا الله گوتن لا اله الا الله مشرط وی گوتن تشتی که وی ابطال دکیجی السر سکینی منیزه چل شرطی هنه عالمان جی هنک میشان دانه ده شرطینی ای لازمه مریش دل و جان باور بکی که وایا گو پرسی کلیت جنت دست مدانی هند وشینه اوا درانا کلیت وی کلیت جنت خرابت که جمرا بناوه گرگ های مجوا پرسانا هبه ده تشتن مگو از پنجام ببیجم وی هفته لی نه لایق مریج وی گوتنه را مری کانه ده هفتان لپی هفته ببیجه گوتنه لا اله الا الله بریگیت ارتاقم خدا را چکی ایسانه که خنج خود تعالی خدا را یک دن عبادت بکه جملک دبه جرو دبه جیب دبه دبه از خودش دکه موج دکه اف دبه شرک اف گوتنه لا اله الا الله هل وشینه آد دیان که آره خو خدا واسطا که تکی آره خو خدا ام بیشن یکی تکی مثلا یکی تکی دری ویرانی خود خدا بینی هر نزدیک قبران یا نزدیک مرزلان یا ملککی یا خنج خدا را قربانه که چکی یا خنج خدا تعالی سون بخوی د چاپ مرادا چه مزنه مری بوی هوی سون بخوی گلک جارجی ال ترکی بوم رو که ولات باجار زارت بوم لهمبر سوریجه بوم گنده ما یکم بو مجبور در کتن مدی جنه که مریشکه که رش را کری هاتی مرزله که لوی داره که قربان که جنان رانی پی سحران دکی یعنی گلک ایسان دکن خیلی خدا را شرجه دکن اویا دبه شرک اویا ابطال دکی گوتن لا اله الا الله. Kesê kafir. Min kurkê xwe bir ez kê qeyd kime, ez ji mamostê wê re divê me, ji xocê wê re divê me, evê bira ti dînî nexwinê. Ji keşkeke ji Tirkî bû divê emça bira û divê bira ma ew jî dîn e, ma ew jî dîn e. Ew dîn e, di dema wan re dîn bû, piştî wan re dînê wan degiş bû, gerek ti kesê xence mislimanan wan kafir bikî. Dijmilî wan re nekişîne, bi wan re heval be, bi wan re rind be, Xwedê Teala dibê, La yenhakumullah. Dibê la yenhakumullah ellezîne lem yuqatîlûkum we lem yexrucûkum an dînikum en tebirrûhum en teqsitû îleyhim. Bi qaf gelek wan danî ku me em wan kafir bikin lan dijminî wan re bikişîn. Na, ew kafir in bi gotina Xwedê Teala qed kefere ellezîne qalû innallahe thalîthû thalathe. Yekî mamoste hat al vê camî rûnişt dibê ma ew jî dîn e. Çima wana kifir dikiye? Yanî gelek îsan hê di dîn û bawerî wan de xêncê mislimanan ku ew jî dînekî durist û dorî ye. Na, gerek ti ewana kifir bikî. Ew kifir in lê ne dijmin li rî wan re kaşkî. Çiku Xwedê Teala gotî, Qed kefere ellezîne qalû innellahe thalîth îftîrayê li ser Xwedê dikin. Xwedê Teala jî dibê îlahê yekî bi tenê me. Di wê hawî Xwedê Teala nîşan dide kesî ku xenca Xwedê Teala nî yanî dîn û bawerî dike. Gelek îsan jî hê dibên xenca hukmê Xwedê Teala qanûnî ku ji me re şandî derheqî dizan de, derheqî zinê de, derheqî ewê de dibê ji xenca qanûnê Xwedê Teala jî durist û rind hê. Dibê qanûnî Ferensî yan qanûnî Almanî ew jî nêzik enî qanûnî Xwedê ye. Tu bi wê bawerî di dilî te de çê bibê ewê çaxê îsan kufr dibê. Wemen lem yehkum bîma enzelallah feulaike humul kafirun. Kesî bi xencê hukmê Xwedê Teala hereket bikê, pê bawerî di bikê ew Xwedê Teala dibê ew a kesanayê kafir in. Ew a kesanayê kafir in. Gelek îsan hê jî yanî ez gelek cimat rast hatime, gelek îsan rast hatime baweriyeke wisa cem wan hê. Dibê yaw ev çito rî wene. Ev rî bexz bikî, îkreh bikî tiştî ku Xwedê bi sinetê pêxemberê ummetê eleyh selatû weselam tu bexz bikî ewana me ew tişta ji me re ji dîn derdixê. Nîşanê wê jî di Quranî pîroz de yan bêjînî çito destî dizan xwe dikî. Dizî ku karê xwe dizîye bi zengînî dizî dikî ne bi feqîrî. Çiku rokê ji riyan got dezî dize girtin got destan qut kin. Ê hîkim jê pirs kir got. Got, Te çira dizî? Got, Wele ez jî feqîr bûm. Nanê zarî min tune. Got, Lazim e nî o zeman destî hakim xwe dibe. Ne destî diz xwe dibe. Çiku vayî ji hacet ra dizî. Yekî ji mihnetê bidizê xwe pê zengîn kîrî û malê xwe hê ew layiq e destî wî were qutkirin. Tu tu dilî xwe danî mezin bibînî û tu îkreh bikî wê çaxê ewa tişta meran ji dîn derdixê. Ji gotinê la îlahe îllallah hildiweşînê. Tu henek û qurfê xwe bi dîn bikî. Yan bi pêxemberê ummetê bikî, yan gotinek ji gotinê Xwedê Teala bikî. Qul ebillâhi we bi Qul ebillâhi we bi âyâtihi we bi rasûlihi kuntum testehzi'ûn felâ te'tezirû qed kefertum ba'de îmanikum. Xwedê Teala nîşan didê, dibê hûn henekê xwe bi Xwedê, bi ayetê wî, bi pêxemberê wî dikin, hûn bûn kafir. Çiku rokê ji sewaşê bi pêxemberê ummetê aleyhîsselatu wesselam, Hinekan henek bi eshabî pêxember kirin, hinek minafiq bûn, sêçarek bûn û vana zik mezin in, rî dirêj in û wa wisa ne, kerasê wan e kin in. Xwedê Teala ayet bi wan daxist. Çûn hepsarî hepsarî devê pêxemberê umetê girt, dibê wele me henek dikirin, wele me henek dikirin. Pêxember Xwedê cewaba Xwedê da wan. Qey hûn henekê xwe bi Xwedê, bi ayetê wî, bi pêxemberê wî dikine? Qed kefertum, hûn bûn kafir, hûn bûn kafir. Sihir, ê heftan sihir. Gelê birayên birê, sihir rind û pîsê xwe tune. Hemî tu bêjî ez kê didiyan ber bi hev wî li me, wana dilî wan bi hev şên û xweş bikin. Sihir çi ye? Hemî tiştê darî ku li cem sihirbazan yazî dikê yazî ne jê fehm nabin. Reqem tê hene, hinekî bervaca yazî dikin. Hemî gunekarî ye. Nîşanê wî jî di Quranê pîroz de ye. Wettebe'û mâ tetlû şşeyatînu alâ mulkî Suleymâne we mâ kefere Suleymân welâkinne şşeyatîne keferû yu'ellimûne-'s-nâse s-sihre we mâ unzile alel-melekeyni bi Bâbile Hârûte we Mârût. Ev nîşan didê sihir, hemî kesî ku herê arê didiyan çêke yan arê didiyan xerab bike eva kesa meran ji dîn derdixe. Muzaharetên muşrikîn. Muşrikî di demê ku sewaj alê misliman û kafir de hebê, di herî destegê û hêlê bi kesê kafir dî li qarşî mislimanan. Ew wê çaxê dibê Xwedê Teala dibê Ya eyyuhellezîne âmenû lâ tettexidûl yehûde wen-nesâra ewliyâen ba'duhum ewliyâ'u ba'd. Dibê wana xwe nekin hêz ji wan re, xwe nekin pişt ji wan ranî. Ew wana dost û birayê hev in, hûn hevalê hûn ji wan cuda ne. Di dîn û bawerî te de hevê dikanibê kesek herê ji dînî Muhammed derkeve herê dînekî din Xwedê Teala îbadet bike. Kîjan dîna dibê? Di Xwedê Teala jî nîşan dide yanî filan kesî pirî pêşda ketiye yanî zêde biyê welî Xwedê ye kê di rengê wî de Xwedê Teala îbadet bike. Yan bi xencî dînekî din Xwedê Teala îbadet bike. Yanî ji vê dînî derkevî dînî mislimanî herî di dînekî din kevî bi wê hawî Xwedê Teala îbadet bike. Xwedê Teala jî nîşan dide, Wemen ibtegha biğeyril îslamî dînen felen yeqbelallahu minhu ve huve fil axireti minel xasirîn. Kesî xence dînî mislimanî ji xwe re îbadet bike Xwedayê xwe, Xwedê Teala ji wî kesî mutleq qebûl nake. Ê dehan E'radu an dînillah. Tu dûre dînê Xwedê Teala kevî. Dûre dînê Xwedê Teala kevî. Ve men ezlemu mimmen zikra bi ayatî Rabbî thumma e'rada anha inne minel mucrimîne munteqimûn. Yanî Xwedê Teala eva pêxembera şandî. Tu nêrî xocake ya melake şev û roj yekî nimê nakê ra înkar dikî. Tu şev û roj jê ra dibêjî, dibêjî, dibêjî ye piştê xwe didêkê dorêkê. Xwedê Teala dibê ew kesê piştê xwe didêkê ew mucrim in. Em e ji wana heyfanî va kesana vegerîne. Yanî em e heyfa xwe ji wa kesana vegerîne. Dînê Xwedê me re şandî ne ku em piştê xwe pê nê. Xwedê îsanekî ji te re got ev nimê ye, ev gunê ye, ev helal e, ev vaya gelê birayê birêz, ev vaya gotinê la îlahe îllallah hildiweşînê. Gerek di dîn û bawerî meran de ev va gî bi cih bibê. Ku bi cih bibê dîrek men bawer bikenî, dîrek men tî di cenetê kevî. Çi kunî, çi gune hebê Luqman ji lawê xwe re tembe kir, Ya buney, inne şirke le zulmun azîm, la tuşrik billah, şirkê bi Xwedê re neke. Şirk jî me got hemî kilît, hemî kilît diranê xwe hene. Lê hemî kilît hemî qapiyan ve nakin. Gotinê la îlahe îllallah jî gerek merî tê danê yekem bî e'lem Xwedê Teala bê zane be, xwe tê de perwerde bike bi gotinê la îlahe îllallah. Xwedê gunê me we af bike, bike em ne ji ehlî şirkê bin, ehlî ku dir û îman la îlahe îllallah bi cih tînin, yardimî xwe ji kesekî ji Xwedê bîtir naxwazin, ricê xwe ne ji qebran dikin, ne ji weliyan dikin, ji kesekî ji Xwedê Teala bîtir em nakin. Bangînê me ji Xwedê ye, hawara me ji Xwedê ye, xwesteka me ji Xwedê ye, îbadetê me ji bûy Xwedê bê, ne ji bi xwe çav kesîkî, ne ji bi keferimekê ji kesekî bixwazî, bi wê hawî îşellah em kî dibine ehlî cinetê, bi izna Xweda yekî bi tenê. Çunku Xwedê Teala nîşan dide di Quranê pîroz de, dibê Înnellahe yexfiru kulle şey me dûne şirk. Yanî yekî bimrê, yekî bimrê û gune kiribin heya heya. Lê belê ortax mitleq bi Xwedê re çê nekirine. Xwedê Teala gotî hemî gunan ez af dikim lê yekî were ortaxa min re çêke mitleq ez gunê wî af nakim. Gunê la îlahe îllallah yanî ne ne ku herî pûtekî re nebê bikî ew yanî bû şirk na. Demê tu bangînê jê gidin bixwazî ew jî şirk e. Gerek tu di wî awî de xwe perwerde bikî. Çi manê didê? Çi didî wî ye? Çi tersî wî ye? Xwedê gunê me af bike. Welhemdulillahî Rabbil Alemîn. الحمد لله واشهد ان لا اله الا الله الواحد الاحد الفرد الصمد واشهد بان محمدا رسول الله Gelê birayên bi rêz û qedir bilind. Heqîqeta dinyayê jê re hişar be, zane be. Xwe mehrûm neke ji wa xêrê Xwedê Teala ji kesî xwedî îman re hazir kirî. Cineteke pehnayî xwe erd û ezên, ezman e. Îsanî mu'min tê de qesrê xwe, pîketê wê, blokê wê, kevirê wê her kevrakî xwe ji zêre yekî zîv e. Ewê xwe kevşijikê xwe ji lu'lu û mircan e, herî xwe misk û ember e. Çima xwe jê mehrûm dikî? Çekê te ji herîr e, tu tê de ne pîr dibî, tu tê de ne kal dibî, tu tê de ne hilak dibî, tê de ne sixintî têne dilî te. Ji bo çi tu jê mehrûm bibî? Xêra herî mezin ew xêra ye. Wellehî çî te hebê li dinyayê, demê ku tu bimrî tî ti gil pê xwe bênî. Zengîniya xwe, hêla xwe, hêza xwe, eşîra xwe gişkî tî biterkînî. Lê tiştî te pêş da dayê li baqiyatu salîhat, ew xêrê ji bûy axireta xwe ew ya hemî te re darê. Ezabî wî jî pir şidet e. Xwedî Teala nîşan didê dibê, Yewme yefirru l-mer'u min exîh we ummihî we ebîh we sahîbetihî we benîh likulli imri'in minhum yewmeizin şe'nun yugnîh. Dibê di rojê heşerê de, rojê hesêb de ji ber hev dirivin. Yewme yefirru Di ber dirivê, ber birayê xwe dirivê, birayê te ye, birayê te ye, ji ber dirivî. Yewme yefirru l-mer'u min exîh we ummihî we ebîh, ji diya xwe û ji bavê xwe, ji miletê xwe, ji eşîra xwe, divê here derdê me hê, dûre me herin. Divê dûre me herin, derdê me hê, arî cehenmê, ji qehrê Xwedê re hîje meran dikê. Xwe layiq neke ji wê arî ranî. Ji vê dinyayê kin ne layiq e, wellehî ne layiq e tiştekî ye. Wellehî ne layiq e. Xwedê me ji xêrê wê mehrûm neke, me tê de fitnekar jî neke. Gerek em bi dil û can xwe bi axireta xwe de girê din. Cinetê Xwedê welle ne bi xewn û xeyalan e. Wellehî tu dîrokê pêxemberan bixwînî, çiqas eziyet dîn, çiqas tinebûn dîn, ku em çîrokê wan bêjin em bi ser xwe de bigirîn herî bi ser xwe kene. Cinetê Xwedê ne belaş e, gerî merî ji dil û can were kê. Ê herî layiq, ê herî layiq tu li nimiya xwe miqayît bî. Durist durist, sakin sakin bikî. Ê jê layiqtir jî pirsê La îlahe îllallah xwe tê de perwerde bikî. Xwedê gunê me we af bike. Welhemdulillahî Rabbil Alemîn. Em vê gavê dewam bikin. Allahümme ya Rahman û ya Rahîm û ya Melik û ya Quddûs ya Selam û ya Mu'min û ya Muheymin û ya Ezîz û ya Cebbar û ya Mutekebbir û ya Wahid û ya Ehed ya Ferd û ya Semed û la îlahe îlla ente subhanek. Subhaneke subhaneke inna kunne mine zalimîn. Ya Rebî rica me ji te dibe, ya Rebî em hemî mîvanê te ne, ya Rebî em hatine mala te, ya Rebî tu vê derî me dernexî, tu tûnî gunê me û haziran af bikî. Ya Rebî cenetê para me kî, ya Rebî zarê û zêçê me û haziran ya Rebî tu bi xêr bikî. Ya Rebî miletê me yê Kurd û tûnî mislimanan ya Rebî fitnê û fesadî nav wan rakî. Rica me ser vê ya Rebî keç û xortê me ya Rebî tu vegênî dînê xwe ya Rebî pirsê la îlahe îllallah di dilê me de mezin bikî ya Rebî me tê de perwerde bikî ya Rebî tiştê ku îbtal dike ya Rebî tu me dûrê xînî Amîn amîn welhemdulillahî Rabbil alemîn we sallallahu we sellem we barek ala seyyidina Muhammed we ala alihi we sahbihi ecmaîn. عباد الله إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما ببيجن يا كسي خدي إيمان صلوات سر في خنبر أمتي عليه الصلاة والسلام اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد عباد الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تتذكرون خود تعالى أمر دكي حمير رندي قنجي Merî xwe, dî bavê xwe, xwişk û birayê xwe lê xwedî derkevî, merhemetê xwe pêgînî, Xwedê Teala şîreta xwe li me dikiye. Yasax dike hemî pîsayî, hemî fahîşe dûrê kevin. Şîreta xwe li we dike, belkî win wê şîretê ibretekê rakin. Welhemdulillahî Rabbil Alemîn. Ev çi xêr bû ji Xwedê bû, çi xete bû ji min û şeytên bû. Eqîmisselam. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden Resulullah.